täna toimub filmimuusika kontsertlavastuse Eesti Vabariik 150 läbimäng. Ehk see on nagu peaproov, kus on ka õpilased toodud saali ja järjekordne suur kontsertprojekt on nagu Adolfi Gümnaasiumist teoks saamas. Meil on kombeks igal aastal teha paar-kolm sellist suuremat projekti, millega me käime siis Eesti suurtel lavadel. Näiteks eelmisel aastal tegime Entel Dentali ja horoskoobi projekti. Ja selle aastal siis selline filmimuusika projekt, kus on siis tegelikult maailma parim filmimuusika koondunud ja see on siis ka läbi lavastatud niimoodi, et kui ta on siis nii-öelda nagu näitemäng ja samas on siis ka kontsert ühte seotud, et selle libretto on kirjutanud meie ajaloopetaja Jaak Juske ja meie kauaaegne koolipartner Marilis Pruun, kes on ühtlasi ka kontsertlavastuse lavastaja. No see süsee on selline hästi lihtne ja rõõmus ja kui me nüüd paneme tähelepanu pöörame sellele, et kontsertetenduse nimi on Eesti Vabariik 150, aga meil saab ju alles Eesti Vabariik 100, et siis miks nii, et siis see ongi nagu siis selle lavastaja ja senaristi visioon, milline võiks olla Eesti Vabariik 50 aasta pärast. Ja see on kajastatud siis ühe perekonna elu, kus on siis palju lapsi, võibolla toidud on juba teissugused, ei söödagi enam tavatoitu, on tablettidega. No selline tore visioon õnnelikust perekonnast, kus siis räägivad vanavanemad ja külalised läbi oma mälestuste ja läbi nende filmide, mida ta on kunagi näinud. Ja siis kõlab tõesti filmimuusika läbi kõikide ajastute, nii Eesti, Välismaa, küll on James Bond, küll on seal Nipernaadi, vallatud kurvid ja kõik selline Simpsonid muidugi, Luubagadi, kõik sellise tuntud filmid ja muidugi vanemale põlgonnale, kes mäletab, on ka 17 kevadest hetke kuulus Stirlitsi lugu. Kontsertlavastused on meil nüüd plaanis 4 suurt kontsertlavastust. Üks esimene toimub kohe 30. detsembril Norde kontserdimajas. Seejärel on väike paus ja aasta alguses 4. jaanuaril oleme Tartu Vanemuise kontserdimajas, 5. jaanuaril Viljandi pärimusmuusika keskuses ja 7. jaanuaril Pärnu kontserdimajas.